Республика бюджетне ӳстермелли майсем пирки паян ведомствӑсен хушшинчи ларура калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех халӑх шалӑвӗн шайне те сӳтсе яврӗҫ унта. Михаил Игнатьев кӑҫал кризиса пула бюджет 3 миллиард та 300 миллион тенкӗ ҫухатнине пӗлтерчӗ. Паллах, чи малтан перекетлемелли майсене тишкернӗ. Калӑпӑр, ҫӗнӗ объектсем тума пуҫламӗҫ. Ача сачӗсене вара ку пырса тивмӗ. Предприятисемпе организацисем ҫынсене ӗҫрен хӑтарма пултарӗҫ, вӗсене вӗрентме, квалификацине ӳстерме бюджетра укҫа пӑхса хунӑ. Анчах яваплӑ органсем ӗҫлекенсене шалӑва вӑхӑтра тата туллин тӳленине те тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Налук служби пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫалхи икӗ уйӑхра 1 миллиард та 400 миллион тенкӗ хырҫӑ пуҫтарнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 8% сахалрах. Шупашкар, Канаш хулисенче, Улатӑр районӗнче кӑтартусем чакнӑ. 450 миллион тенкӗ налук тӳлесе ҫитереймен. Ҫурри панкрута тухнӑ предприятисен тӳпи. 2000 ытла предприяти пӗчӗк ӗҫ укҫи тӳлет. Ҫурри чи пӗчӗк ӗҫ укҫирен те сахалрах. Кун пирки ӗҫ инспекцине тата прокуратурӑна пӗлтернӗ. Пенси фондне 24 пин ытла предпринимательпе организаци отчет тӑратнӑ. Вӗсенчен 70 проценчӗ иртнӗ ҫул тупӑш илмен, эппин, нимӗн те ӗҫлемен. Ҫак хисеп малтанхи ҫулпа танлаштарсан ӳснӗ. 500 пин ҫынна яхӑн пенси фондне взнос куҫарнӑ. Ку хисеп те 7% чакнӑ. Михаил Игнатьев перекетленипе танах бюджета ӳстермелли майсене те шырамаллине каларӗ. Ҫӗнӗ производствӑсем уҫмалла, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса ҫул уҫса памалла, хӑйсен ӗҫне пуҫарса ярас текенсене пулӑшмалла. Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков, Республика.